Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Ахаша ашьыжь. Гагра аԥсшьарҭа ҩны «Солнечный» азааигәара амитә машәыр ӷәӷәа ҟалеит. Урыстәылантә иаауаз атуристцәа зҭаз автобус маҷ амашәыр иақәшәеит. Уи иахҟьаны дҭахеит 1954 шықәса рзы ииз Омскынтәи атурист Виктор Гуськов. Иҟоу аинформациала, автобус маҷ Мерседес Сканиеи амашьына лас Ниссани еиҿасит. В 10:03 получил информацию на дежурную часть, что в районе Гагры столкнулись две машины, это микроавтобус «Мерседес» с «Ниссан», легковушка. В результате сперва была информация, что пострадало 21 человек, а потом, по последним данным, добавилось ещё шесть человек. К сожалению, один человек погиб в больнице. Все остальные были доставлены в Гагрскую больницу. Сперва была информация, что пятеро было детей, а сейчас ещё добавилось четыре. 27 человек обратились в общем в больницу, из них 13 человек госпитализированы, а все остальные были отправлены домой. Иара убри амш аҽны, ашьыжь асааҭ 11 рзы еиԥш, Аҟәатәи афымцатә станциа араион аҿы амашәыр иахҟьаны дҭахеит аӡәы. Уи 1971 шықәса рзы ииз Гәылрыԥшь араион Дранда аҳаблаҿы инхоз Александр Беркун иоуп. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура. Иҟоу адырраҭарала, Беркун уахынла Ахра далҟьан дҭахеит. Абарҭ аминуҭқәа рзы Диоскураа рыԥшаҳәаҿы иаатит Хьыбла Герзмаа иалыԥхьоит 15-тәи аиубилеитә фестиваль. Афестиваль аламҭалаз аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка Хьыбла Герзмааи Станиславски, Немирович-Данченко рыхьӡ зху Москватәи академиатә амузыкатә театр асахьаркыратә напхгаҩы Александр Тители. Афестиваль амҩаԥгара иазкыз азҵаарақәа рылацәажәараан атәыла ахада агәра ганы дшыҟоу иҳәеит аспектакль «Медеиа» ахәаԥшцәа рыбзиабара ишаԥсахо азы. Анастасия Фирстова. Бзиала шәаабеит ҳәа асасцәа дырԥыло аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, Хьыбла Герзмаа Аԥсны ахьӡ аӡыргараҿ лылшарақәа шырацәоу. Иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартисткеи уи лгәыԥи уажәы ахәаԥшцәа ирыдыргало аспектакль «Медеиа» ҩаӡара ҳаракыла ишымҩаԥысуаз гәыҩбара шимам. Ҳарҭ ҳзыргәырӷьаша аусқәа иҵегь ҳаԥхьа ишьҭоуп. Иахьатәи ашьаҿа иҟаҵо, абас иҵегь еизҳауа, абас уаҩҵас ҳажәлар ирбартә еиԥш, абри аҩыза ишҳамоу ауааԥсыра, абри аҩыза алҵшәақәа ҟалартә еиԥш, баргьы бџьабаа уаҩҵас аԥхьаҟа алҵшәақәа иоуртә еиԥш, ҳарҭгьы ҳадгылоит, ҳацныҟәоит, агәра згоит иҵегьы даҽакала аҭагылазаашьа шыҟоу. Иахьа зегьы, абарҭ аусқәа зегьы ҳзыцныҟәаран ҳаҟоу, алҵшәақәа рыман ибзиахап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳажәлар даараӡа иазҿлымҳауп. Зегьы рыла егьырҭ ашықәсқәагьы иҵегь еиҳаны абарҭ аусқәа мҩаԥаҳгартә еиԥш аҭагылазаашьа шҳауа. Хьыбла Герзмаа аҳәынҭқарра ахада аспектакль ахәаԥшраз ааԥхьара илҭеит, иҭабуп ҳәагьы ахылҳәааит Аԥсны Ахада афестиваль аиҿкаараҿы иҟаиҵаз ацхыраараз. Иазгәалҭеит лыԥсадгьыл аҿы имҩаԥылго аконцертқәа ҷыдала дшырхыҽхәо, илҳәеит Аԥсны аҳауа цқьа амч ӷәӷәа шлыланаҵо. Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка лажәақәа рыла, лара ари ақәгылара дазыԥшуп лгәы хыҭ-хыҭуа. Аицәажәара иацҵо Станиславски, Немирович-Данченко рыхьӡ зху Москватәи академиатә амузыкатә театр асахьаркыратә напхгаҩы Александр Титель иазгәеиҭеит иаха ишымҩаԥгаз раԥхьатәи арепетициа. Иара ишигәаԥхо абжьи алашареи, еиқәшәоуп ҳәагь шиаԥхьаӡо асценеи, анџьнырцәеи, атехниказ аҭак зыԥхықәу ауааи. Афестиваль аиҿкааҩцәа ирҳәоит аспектакль мҩаԥысран иахьыҟоу аҭыԥ Диоскуриа аԥшаҳәа Аҟәатәи абааш иамоу аҭоурыхтә архитектуратә ҵак ду дара аҭакԥхықәра шрыднаҵо, иара иашьашәаланы ҩаӡара ҳаракыла амҩаԥгаразы. Аиԥылара хыркәшо Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба асасцәа аҳамҭақәа риҭеит. Спасибо большое. Я их люблю. Я надеюсь, это тоже будет прекрасный подарок. Небольшим вкладом нашим. Анаҩс Хьыбла Герзмааи Александр Тители ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭакқәа ҟарҵеит, урҭ еиҳаракгьы изызкыз афестиваль амҩаԥгареи уи аиҿкаара ахшыҩҵаки ракәын. Елана Лашәриа, Беслан Чхинџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариа 55 шықәса ихыҵра амш идиныҳәалеит. Шәара шәыԥсҭазааратә, шәзанааҭтә мҩа шаҳаҭра руеит шәыԥсадгьыли шәыжәлари рлахьынҵаз ишәымоу аҭакԥхықәра ҳаракы. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан еиԥш, уи ашьҭахьгьы шәнапхгарала имҩаԥысуаз арратә операциақәа рыҟны иааԥшит шәзанааҭтә дырра ҳаракы, шәгәымшәара ҳәа азгәаҭоуп атәыла ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Иацы Москва анышә дамырдон Аԥсни Урыстәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы Фазиль Абдул-иԥа Искандер. Аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакеи амобилтә еимадара Аҟәафони раԥшьгарала амшын аԥшаҳәаҿы иқәгылоу Фазиль Искандер иҩымҭа «Афырхаҵа» Чик искульптура аҿаԥхьа еиҿкаан ашәҟәыҩҩы игәаларшәара иазкыз ахәылԥаз. Арахь иааиуаз ақалақь ауааԥсыра иадыркуан ацәашьқәа. Амшын аԥшаҳәаҿы иқәыҩуан иҭаҩны иҟаз Фазиль Искандер ибжьы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Адунеитә литература азҟаза, абаҩхатәра ду злаз, Аԥсни Урыстәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Фазиль Искандер аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагара злымшаз иуаажәлар август 2 рзы еизеит амшын аԥшаҳәаҿы. Араҟа дара дыргәаладыршәон ажәа азҟаза ду, 500 шьы инареиҳаны иаркын ари ауха. Ас еиԥш аргәаларшәаратә хәылԥазы еиҿызкааз иазгәарҭон Фазиль Искандер игәалашәара аԥсуа жәлар еснагь ишрыцзаауа. Ара ҳәа рҭахума, иҟазара бзиабаҩцәа рацәоуп, аҿар рацәоуп зхы алазырхәо, избанзар Фазиль Абдул-иԥа ирҿиамҭақәа ирааӡаз рхыԥхьаӡара дараӡа ирацәоуп, уи иакымкәа-ҩбамкәа абиԥарақәа ирҿиамҭақәа рыла ирызҳаит. Убри аҟынтәи ари ацәыӡ дуӡӡоуп ҳажәлар рзы мацарагьы акәӡам, адунеи ахьынӡанаӡааӡо адунеитә литература азыҳәан даара акрызҵазкуа цәыӡуп. Фазиль Искандер Аԥсны дышнымхозгьы, иара иԥсадгьыл дазыгәдуун, иуаажәлар бзиа ибон. Дыҟамзар ҟалап уи иҩымҭақәа ирмыԥхьац аӡәгьы. Имаҷым иара ирҿиамҭақәа ирылхны иҭырххьаз акинофильмқәа, иқәдыргылахьаз аспектакльқәа. Ари агәалашәаратә хәылԥазы иалахәыз ирҳәоз акы акәын, ашәҟәыҩҩы ду ирҿиамҭақәа ирыԥхьонаҵ уи ихьӡ кашәара шақәымло. Ас еиԥш ахәылԥаз анеиҿаҳкаауаз хықәкыс иҳамаз, маҷк иадамхаргьы, ари ауаҩ лаша ихьӡ акамыршәра акәын, рҳәон уи аиҿкааҩцәа. Иҳаӡбеит абас еиԥш иҟоу акциа мҩаԥаҳгарц, даҳгәалашәарц ҽазнык Фазиль Абдул-иԥа, избанзар иара иҟаиҵоз аус, иара иԥсҭазаара аԥсуаа рзы акыр аҵанакуеит. Ари ахәылԥаз аҿы ирацәан Фазиль Искандер изкыз ажәаԥхақәа, акыр аамҭа иҿыцәаауамызт иаркыз ацәашьқәа. Фатима Гергеԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уахатәи аинформациатә ҭыжьымҭақәа рнаҩс шәахәаԥшырц шәылшоит Москва Фазиль Искандер аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы аинвестициатә программала Аԥсныҟа иаауа амедицинатә мыругақәа рышьақәыргылара иаҿуп. Аиҳарак хшыҩзышьҭра рыҭоуп аԥҟарҭатә блок аиқәыршәаразы иахәҭоу амаҭәарқәа. Урҭ реиҳарак ааргахьеит. Ареспубликатә хәышәтәырҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Гьаргь Воба иажәақәа рыла, иаагоу амедицинатә аппаратқәа зегьы иахьатәи аамҭа иақәшәоит. Ахәышәтәырҭаҿы урҭ ирзыԥшуижьҭеи акрааҵуеит. Иаарласны ироураны иҟоуп ахирургиатә маҭәахәқәа. Аҳақьымцәа аԥҟарақәа раан рхы иадырхәо амыругақәагьы уахь иналаҵан. Ашықәс нҵәаанӡа ахәышәтәырҭазы ихымԥадатәу зегь рыла еибыҭахоит. Усҟаноуп ишахәҭоу аусура ианалаго аԥҟарҭатә блок зегьы. Иазгәаҭоуп аԥҟарҭатә уадақәа 11, дара зегь ҟәша-ҟәшала ихшоуп. Агәабзиарахьчара аминистр иахаҭыԥуаҩ Ҭамаз Цахнакиа иажәақәа рыла, Аԥсныҟа иаагоу зхаҭабзиара ҳараку амедицинатә мыругақәа ирыбзоураны иҟалоит алшара ачымазаҩцәа ишахәҭоу рымаҵ ауразы. Аинвестициатә программа инақәыршәаны, ашықәс нҵәаанӡа ихыркәшахоит ҳтәыла ахәышәтәырҭақәа хәба амедицинатә мыругақәа рыла реиқәыршәара. 75 шықәса ихыҵит иеицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, аҭоурыхтә ҵарадыррақәа рдоктор, апрофессор Олег Хәыхәыт-иԥа Бӷажәба. Аҵарауаҩ имшира иазкны Аԥсуа ҵаратә институт аҟны имҩаԥысит анаукатә сессиа. Уи аҿы аҵарауаа иазааҭгылеит Олег Бӷажәба иҭҵаарадырратә усура. Олег Бӷажәба диит аҵарауаа рҭаацәараҿы. 1958 шықәса рзы Хьтәы медалла далгеит Нестор Лакоба ихьӡ зху 10-тәи ашкол. Анаҩс 1963 шықәса рзы қәҿиарала далгоит Горки ихьӡ зхыз апедагогикатә институт, афилологиеи аҭоурыхи рфакультет. 1963 шықәса рзы дҭалоит Москватәи археологиатә институт. Аҵарауаҩ иҭиҵаахьеит Ҵабалтәи ажәытәрақәа, Анаҟәаԥиа уҳәа аҭоурыхтә баҟақәа. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аус рыциуан еицырдыруа аԥсуа археологцәа. 1968 шықәса раахыс аус иуеит Аԥсуа ҭҵааратә институт археологиа аҟәшаҿы. Ҵарауаҩ дууп, аҭҵаарадыррақәа рдокторуп. Иҭҵаара усура инадыргыланы са иазгәасҭар сҭахуп ирҵаратә усура. Абар уажәшьҭа 10 шықәса инареиҳаны иҵуеит Олег Хәыҭ-иԥа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аус иуеижьҭеи. Аҭоурыхтә факультет аҿы рҵаҩыс, рҵаҩы еиҳабыс. Иахьа Олег Хәыҭ-иԥа профессоруп, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет профессоруп. Иџьабаа дууп аԥсуа аҿар рааӡараҿы. Инапы иҵихыз рацәоуп. Иара иҵаҩцәа иахьа ирыхьчахьеит акандидат диссертациақәа, адоктор диссертациақәа, иара инеивагыланы аус ицыруеит. Олег Хәыхәыт-иԥа Бӷажәба иџьабаа дууп археологиатә ҭҵаарақәа рҿы. Иҭиҵаахьоу иреиуоуп ҳера ҟалаанӡатәи ахԥатәи, афбатәи ашәышықәсқәа рзы Ҵабалтәи ажәытәрақәа, аихалых аус адулашьа. Иара убас, Олег Бӷажәба 1975 шықәса раахыс аус иуеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы, аҭоурыхтә факультет аҟны, илагала дууп аҿар рааӡараҿы. Академиа система аҟны дакадемикуп. Академикуп. Убри иара истудентцәа бзиа ибоит, насгьы уаҩы иааџьеишьаратә ҽаӡәы дызлаиеилымҩашьом. Ианакәызаалакгьы абри астудент ибзианы аҵара зҵо дихылаԥшуеит. Убри нас абрахь дихан дааигоит аспирантурахь иҵара, абри иара ихшаз аӡәы, ихшаз Андреи иеиԥш абас дырхылаԥшуеит ахәыҷқәа. Ус уаҩҵас, уаҩык иаҳасабала, уаҩык иаҳасабала. Абри дараӡа дуаҩ татоуп, дуаҩ татоуп. Ани идырра иақәнаго ауаҩрагьы. Олег Хәыхәыт-иԥа дравторуп 150 ҭҵаарадырратә усумҭақәа, 15 монографиа, иара убас Аԥсни Кавкази аҳаԥшьи ажьыри рлыхымҭақәа ирызку аусумҭақәа имоуп. Олег Бӷажәба аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны аус иуеижьҭеи акрааҵуеит. Уи аамҭа иалагӡаны имаҷым аҿар рхыԥхьаӡара зыҭҵаара усумҭақәа зыхьчахьоу. Аус ицызуа ракәзар, иазгәарҭоит абаҩхатәра ду злоу ҵарауаҩуп ҳәа. Раԥхьаӡа иргыланы исҳәарц исҭаху, аханатәгьы иара абри аҿар аус рыдулара даара дазыманшәалоуп. Ахаан азыҳәан сара сеиҳабуп, сара еиҳау адыррақәа сымоуп ҳәа, ихы иаҳа иӡырганы, ихы иаҳа ицәырганы иуирбо ус дыҟаӡам. Иидыруа зегьы хәыҷы-хәыҷла дмыццакӡакәа изеиҳәо, иаразнак изеилымкааргьы, убри дизыԥшны еиликаартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥиҵоит. Уамакала аицныҟәара аҟны дыбзиоуп, аиҩызара аҟны, ну, зегьы рзы, ажәакала, абри лассы-ласс дызбаландаз ҳәа уҳәо, убас дыгәхьаауго аҟынӡа абас даҳзыҟоуп. Археолог, кавказҵааҩ, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, аҳәынҭқарратә университет апрофессор Олег Хәыхәыт-иԥа Бӷажәба иира амш иазкны Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны еиҿкаан аҵарауаа злахәыз асессиа. Уи аҟны иқәгылаз аҵарауаа ражәахәқәа азкын Олег Бӷажәба иҭҵаарадырратә усура, иҟазара, ибаҩхатәра, Аԥсны аихалых аҭҵаараҿы Бӷажәба илагала, Џьанҭоутәи аԥсыжырҭа аҟынтәи аматериал ҿыцқәа, аԥсуа дыгқәа рхатәаа ргәыԥ. Олег Бӷажәба иусумҭақәа рыла ажәахәқәа ирыԥхьеит, иара убас аиубилиар изеиӷьаршьеит аԥсуа қәранҵыра ду. Асмаҭ Чакаиа, Беслан Чхинџьери, Аԥсуа телехәаԥшра. Асабша, ииуль 30 рзы, Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы имҩаԥысит Аԥсны атәылахьчара аминистрра арраԥҵара аиурҭа афицарцәа рҵара ахыркәшара иазкыз аусмҩаԥгатә. Афилологиатә, аиуристтә, агуманитартә хырхарҭақәа рыла ари аҵараиурҭаҿы иазыҟарҵоит 20-ҩык афицарцәа. Зҵара хзыркәшаз аруаа роушьҭра иазкыз аусмҩаԥгатә иалагеит агәырӷьара цәаҳәа ақәгыларала. Ари ашықәсаз арраԥҵара аиурҭа ишалгаз зыршаҳаҭуа адипломқәа роуит акурсантцәа ааҩык. Товарищ генерал-майор, лейтенант Чейн за получение диплома прибыл. Служу Республике Абхазия! Аушьҭымҭацәа адипломқәа роуит аштаб ахада аинрал Анатоли Хрулиов инапаҟынтә, иара убасгьы аруаа дрыдныҳәалеит атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҷыҷба. Аофицерцәа аҿарацәа рыбжьара дыҟоуп Сураҭ Ашәбагьы, иара иҳәоит хәыҷы аахыс ишиҭахыз аруаҩ изанааҭ алихырц иҭабуп ҳәа реиҳәеит адырра ҿыцқәа рызҭаз ирҵаҩцәа. Аусура сгәанала сдәықәырҵоит Очамчыра атанкови ротахь. Сгәы иаанагоит, ицәгьамкәа аиҳабыра исыдырҳәало агәыӷрақәа зегьы ишахәҭоу иаасырԥшуеит ҳәа, аԥхьаҟа сҩызцәа зегьы ирзеиӷьасшьоит мҩамш, амҩа бзиа иқәло, ақәҿиарақәа бзиа нарыгӡо, раԥхьаҟа аԥсҭазаара бзиа, ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит. Аусмҩаԥгатә ахьымҩаԥысуаз аҭыԥ, Ахьӡ-аԥша апарк ус баша иалхӡамызт, араҟа анышә иамадоуп аҿар иахьа ҭынч ԥсҭазаара роурцаз зхы зымшаҭаз аибашьцәа гәымшәақәа. Аушьҭымҭацәа минуҭктәи аҿымҭрала иааҭгылеит урҭ ргәалашәара аҿаԥхьа. Анаҩс имҩасит шьаҿеиқәшәала. Иаарласны атәылахьчара аминистр иусԥҟа инақәыршәан, арҭ аруаа рзанааҭ ала руалԥшьа анагӡара иацырҵараны иҟоуп атәылахьчара аминистрра арратә ҵараиурҭа аԥҵан 2000 шықәса рзы. Ари аамҭа иалагӡан уажәтәи аушьҭымҭа аабатәиуп. Аҵараиурҭа цхыраагӡа дууп зус бзианы издыруа аруаа рхыԥхьаӡара аизырҳараҿы. Елана Лашәриа, Низфар Рышԥҳа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭан имҩаԥысуеит ауааԥсыра еиԥҟьарада ӡыла реиқәыршәаразы аӡымҩангагақәа рышьҭаҵара. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, аусурақәа анхыркәшахалак анаҩс, ақыҭа иахьаҵанакуа анхарҭа ҩнқәа рахь аӡы неилоит ақалақь аҿы еиԥш. Ҷлоу ақыҭа ауааԥсыра еиԥҟьарада аӡырыжәтәқәа реиқәыршәаразы аусурақәа хацыркын июни мза алагамҭазы. Аӡымҩангага ҿыцқәа рышьҭаҵара мҩаԥысуеит асоциал-економикатә ҿиаразы акомплекстә план инақәыршәаны. Аӡымҩангагақәа шьҭарҵараны иҟоуп 15 километра инарзынаԥшуа. Араҟа хархәара змоу амаҭәахә зегьы зхаҭабзиара ҳараку, акыр шықәса анҵыра змоу ҳәа иԥхьаӡоу ауп. Аӡымҩангагақәа ҷыдала тәылантәи иааган. Аусурақәа рымҩаԥысшьа ахылаԥшра арҭоит Очамчыра араион анапхгара. Атәыла анапхгара абри акомплекс планла иаларгалеит абри аӡымҩангага рыԥсахырц азыҳәан Ҷлоу ақыҭа. Иахьа иаҿуп, ижәбоит изҿу, абжа аҟынӡа инеихьеит, ахаҟынтәи иаҿуп ара, уажәы ажра иаҿуп, ара ижны иҭарҵахьоу ауп атрубақәа. Абри сентиабр анҵәамҭазы инарыгӡоит ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Аргыларатә усурақәа мҩаԥнагоит аусбарҭа Очамчыра аргылара. Уи аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны аргыларахь иаҵанакуеит. Аԥсны аргылара ауп ари аусура амҩаԥгаразы ирылаҳәаз атендер аҿы аиааира згазгьы. Апроекттә сметатә шәҟәы инақәыршәаны аӡымҩангагақәа рышьҭаҵара иақәхарџьхоит 25 миллион мааҭ. Укладку водопровода в селе Члоу начали в конце июня этого года. Прокладываем 15 километров водопровода. Это капитальный ремонт водопровода Члоуского. Сроки у нас, я думаю, мы в сроки все уложимся. Работаем усердно. Вроде бы всё получается, всё идёт по плану. Аибашьра ҟалаанӡагьы Ҷлоу ақыҭа ауааԥсыра ӡыла еиқәшәан, аха ихатәы ӡымҩангагақәа ажәит аӡы рызнымкыло аҟынӡа. Уажәы имҩаԥысуа аусурақәа ақыҭа ауааԥсыра еигәырӷьоит. Иҭабуп ҳәа рарҳәоит анхацәа изныкымкәа иҟарҵахьаз аҳәара иахьахаҵгылаз. Аӡымҩангага ашьҭаҵара иаҿуп, ажәлар ирбоит, ажәлар ргәы азҳаит, убри кыр иаҳзаԥсоуп. Ари ахә, аԥса, ари рацәоуп, иҟаҵатәу, аҟаҵатәу рацәоуп. Абри зегьы нас икәаԥӡа иҟаларатәы иҟоуп, авозможность, аиҳабырагьы ҳхаҵгылеит, аиҵбырагьы ҳхаҵгылеит, ақыҭагьы ахаҵгылеит, зегь рыла икәаԥӡа абас иаҿуп. Ҷлоу ақыҭа ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәаразы аусурақәа зегьы рхыркәшара азгәаҭоуп сентиабр мза анҵәамҭазы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашәарыцаҩцәеи аԥсыӡкыҩцәеи рхеилак аԥшьгарала абнакәтқәа ааӡаны иоурыжьуеит абнараҿы. Убас шәкы инареиҳаны ақәҿиарақәа абна еиларҵеит Очамчыра араион аҿы. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥснытәи абнақәеи ашьхақәеи ибеиоуп ашәарахи аԥсаатәи рыла, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы рхыԥхьаӡара маҷхеит абнакәтқәа. Убри азоуп ашәарыцаҩцәеи аԥсыӡкыҩцәеи рхеилак аԥшьгарала уажәы арҭ аԥсаатәқәа аԥсабараҿы изоурыжьуа. Иҳаҩсыз ашықәс азы 200 рҟынӡа абнакәтқәа ужьын. Абнеи аԥсаатәи рызҟазацәа ирҳәеит, абнакәтқәа ирызҳаанӡа абна илаҵазар еиҳа иҿиоит ҳәа, убри азоуп сынтәа ақәҿиарақәа зоурыжьыз. Ашәарыцаратә хеилак иаӡбеит есышықәса иоуҳажьлоит аԥсабарахь абнакәтқәа. Уи ҳаргьы дҳацхраауеит, Миша Чалмаз ҳәа дыҟоуп, Амра банк анапхгаҩы, уигь дҳацхраауеит, ҳаргьы ҳалшарақәа ыҟоуп, ҳаицхыраан есышықәса иоуҳажьларц ҵыԥх ҳалагеит. Иҟоуп ашьха бнакәтқәа, урҭ рыкапангьы маҷӡам. Уажәы иоурыжьыз ақәҿиарақәа Колхидатәи абнакәтқәа ҳәа хьӡыс ирымоуп. Дара Аԥснытәи аԥсабара рнаалоит, аӡынразы рацәак ахьшәашәара ахьыҟам иабзоураны акгьы рыхьӡом. Ашәарыцаҩцәеи аԥсыӡкыҩцәеи рхеилак ашәарыцаҩцәа зегь рышҟа аҳәара ҟанаҵоит, аԥсабараҿ иоурыжьыз абнакәтқәа рымшьларц азы. Дара реишәарыцара азин ҟалоит хәышықәса анырхыҵлак анаҩс. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа аусхк рацәатә коллеџь иҭаларц зҭаху абитуриентцәа рхыԥхьаӡара еиҳа ирацәоуп егьырҭ ашықәсқәа раасҭа. Араҟа иазыҟарҵоит ахәыҟаҵаҩцәа, акондитерцәа, абарменцәа уҳәа зыда ԥсыхәа ыҟам азанааҭқәа рыла. Абитуриентцәа рыбжьара ас еиԥш азҿлымҳара зыхҟьаз акы акәны иԥхьаӡоуп ирыуа рзанааҭ усурҭа ҭыԥла иахьеиқәнаршәо, иара убасгьы иахьныҟәнаго. Аусхк рацәатә коллеџь иаҭааит ҳҭыхратә гәыԥ. Шәахәаԥш урҭ иазырхиаз анҵамҭа. Аусхкырацәатә коллеџь аҿы иазыҟарҵоит еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла, аха хықәкыла аус здыруло иреиуоуп ахәыҟаҵаҩцәа, акондитерцәа, абарменцәа уҳәа акрыфарҭақәа рҿы зыда ԥсыхәа ыҟам азҟазацәа. Иазгәаҭатәуп ари аҵараиурҭа иҭало реиҳараҩык арԥарцәа шракәу. Аусхкырацәатә коллеџь адиректор Џьумбер Мышәба иҳәоит, ари аҵараиурҭаҿы иалырхуа азанааҭ ишныҟәнаго шеилыркаауа атәы. Убри азы есышықәса арахь иааиуа рхыԥхьаӡара иацлоит, иҳәеит иара. Сынтәа 30-ҩык еиҳаны аҳарзаҳарақәа ларҵахьеит. Сынтәа ҵыԥх 10 ракәын иҳамаз абри аамҭазы. Еиҳа еиҳауп. Абыржә иааиуа ауаа баша иҳадҵаалоит, иан иаҭахуи, ашәҟәқәа иаҭаху, ашәҟәқәа абӷьыцқәа идырымкылои, нас иаҭахқәоу ҳәа, убарҭ рхыԥхьаӡара хаҳԥхьаӡаз анышәа ианырҵуа, нас иааиз иахьа дахьцогьы ҳәа ианымҵуа, убарҭгьы 60-ҩык инареиҳаны иҟоуп. Сынтәа афакультетқәа иааҳарту, хԥа-ԥшьба факультет иааҳарту проблема ҟалаӡом, иҳадҳкыло ҟалоит, инеихҳәангьы ҟалар ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Араҟа аԥышәарақәа мҩаԥысуеит еиҿцәажәарыла, уаҟа еиҳау абалқәа зауз роуп аҵараиурҭа ихыԥхьаӡалахогьы. Сынтәа афакультет ҿыц аартра ргәы иҭоуп, уи атехнологиеи аекспертизеи рхырхарҭа ала ауп. Сынтәа уажә иуҳәоз, вот, факультет бзиа иааҳартуеит, урысшәала исҳәоит, убри атехнологиа, аекспертиза ҳәа иҟоуп абас. Уи иара Аԥсны макьана уи иааимырӡыцт, иҿыцу факультетуп. Убри аекспертиза ҳәа сара еиҳак изысҭаххаз убри ауп, абри нас уажә ижәдыруеит, амагазин дуқәа ыҟоуп, егьиуп, нас атоварқәа ирҭиуа, качествос ыҟоу, егьи просроченный ҳәа ирымҳәо, убарҭ иҟақәоугьы експертиза ҟазҵо дҳамаӡам. Ара госстандарт ыҟоуп, убарҭ дареи сареи ҳаицәажәар сҭахуп, исыцхраар егьир, убри аҩыза афакультет ааҳартыр ҳҭахуп. Ҩышықәса инарзынаԥшуа иҵуеит аусхкырацәатә коллеџь аҿы Европеи аԥсуа чыслыхқәа рыҟаҵара ахырхарҭа ала араҟа астудентцәа азыҟарҵоижьҭеи. Аҭыԥҳацәа раасҭа ари азанааҭ алызхуа арԥарцәа роуп. Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҟынтә иаҳзаауеит, иҟоуп аҵараиурҭа ианалгалак зхатәы ус еиҿызкаауагьы, иҳәоит Џьумбер Мышәба. Убри азанааҭ даара бзиа ибаны иааиуеит ҳа ҳахь. Аӡӷабцәа маҷуп, аха аҷкәынцәа, аԥсуа аҷкәынцәа ааиуа иалагеит, еилыркаауа иалагеит абри, уаҩԥсы дныҟәнагоит, нас иааԥҵәаны иуҳәозар, аресторанқәа роума, аԥацхқәа рҿоума, убри иаҳа иааины иҳазҵаауеит, абри иалгоит шәымоума ҳәа. Вот убарҭ сынтәа убри абхазский, европейский ҳәа иалгаз, да, убарҭ зегьы, ҩыџьа-хҩык роуп акәым, зегьы аусурҭа рымоуп сынтәа. Иҟоуп занааҭқәак рҿы шықәсык иалагӡаны рҵара анхдыркәшо, иҟоуп ҩышықәсагьы зҵара иацызҵо. Араҟа астудентцәа афатә ҟаҵаразы ирымоуп алшарақәа зегьы рхы аарԥшраз. Уи инаҷыдангьы еиуеиԥшым ахәыҟаҵарҭақәа ирҭаауеит, аҟазацәа рԥышәа рымардоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа ашьыбжьышьҭахь ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит. Уахынла 32-34, ҽынла 30-32 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, абзиараз ҳәа ибаҳҳәаӡом, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит.